Hace poco estuve en un encierro para un programa que tiene nuestra escuela. Básicamente, estuvimos toda la noche en la escuela, haciendo lo que sea. En un momento, a eso de las 3 de la madrugada, un montón de amigos y yo decidimos jugar a las escondidas, porque entre tantos parecía una pijamada grupal. Y aprovechando la hora, era perfecto para hacer esa dinámica. Éramos como 15 que quisieron jugar, pues los demás estaban en el gimnasio y me ofrecí a ser una de las que buscaban, junto con otras chicas. Les dimos 5 minutos y luego salimos a buscarlos. Nos separamos. Yo estaba arriba, como a 12 metros de donde empezaba un pasillo largo y sin salidas, de aulas cerradas con llave. Ahí fue que vi un chico, de espaldas, mirando por el borde donde se ve la planta baja. Le grité: «¡Hey! ¡Te encontré!». Pero no me miró. Le grité nuevamente: «¡Hey! ¡Te encontré! ¡Ya estás fuera!». Esta vez sí volteó a verme. Traía botas vaqueras y una gorra de béisbol, como casi todos los chicos que van a mi escuela. No le vi la cara, porque solo habían 2 luces encendidas en la escuela. Así estuvimos, mirándonos fijamente, como unos 20 segundos, para después ver cómo se volteó y salió corriendo como loco por este pasillo sin salida. Yo pensé, bueno, pues no tienen dónde ir, así que naturalmente lo seguí. En cuanto me metí en este pasillo, el chico ya no estaba. No tenía dónde ir porque, como dije, todas las aulas estaban cerradas con llave. Pero hay pequeños huecos donde están las puertas, así que pensé que se estaban escondiendo en uno de esos. Empecé a caminar sobre este pasillo y llegué hasta el final, pero no lo vi. Me detuve y miré a mi alrededor por un segundo, y de repente tuve la intensa sensación de que me estaban observando, pero no había alguien ahí. Me llegaron unos escalofríos, como una sensación de vulnerabilidad a algo. Me sentí casi con náuseas y mi mente empezó a gritarme que volviera al gimnasio, donde estaba todo el mundo. Así que actué como si no tuviera náuseas y empecé a caminar de vuelta por el pasillo por donde había venido. Llegué a la escalera para bajar y justo cuando doblé la esquina, miré por encima del hombro y ahí estaba él. Parpadeé y volví a mirar, pero desapareció de nuevo. Lo vi durante una milésima de segundo. Ahora ya muy asustada, volví al gimnasio y no me separé de los demás hasta que nos fuimos a casa. Mi amiga se fue conmigo porque no tenía cómo irse a casa. Ya estando solas, le conté lo que me pasó. Se rió y me dijo tranquilamente que probablemente estaba privada de sueño o algo así. Luego añadió, como en un tono juguetón e incrédulo: ¿o quizá viste el fantasma del chico que falleció hace un mes? Después de escuchar eso, me volvieron las náuseas y escalofríos, pues hacía un mes había fallecido un chico y muy probablemente usaba esa ropa, botas y gorra de béisbol. Nunca más lo volví a ver, ni cuando camino sola por la escuela mientras todos están en clase, mucho menos cuando voy acompañada. Pero al llegar al final de ese pasillo donde lo vi, siento una sensación en el estómago, como si alguien me estuviera observando. Así que dime, ¿estaba privada del sueño y mi mente me jugó una mala pasada?
o vi un fantasma. Esta es la anécdota de la usuaria Beer Beer. Y pues no sé qué opinen porque pudo ser un fantasma por lo que dice de la desaparición imposible. Aunque por otro lado, cuando dormimos poco podemos llegar a tener alucinaciones auditivas. La siguiente historia la envía la usuaria Realistic Job 9298, que nos dice: así que la casa de mi familia, el lugar donde crecí, definitivamente está embrujada. Y digo que la casa está embrujada o maldita o algo así porque todos los que se quedan allí por un tiempo terminan viendo cosas raras que no se pueden explicar, excepto yo. Ejemplos de avistamientos en mi casa de mis padres, hermanos, incluso de mis amigos que se quedaron 1 o 2 noches son los siguientes: figuras humanas observándolos, a veces más como sombras, humanoides cuadrúpedos blancos afuera en el patio. Esto me lo contó mi hermana sin darme muchos detalles. Le creí porque estaba llorando cuando me lo dijo. Sonidos esponjosos y chirriantes que mi amigo dijo haber escuchado en la planta baja una noche que se quedó en mi casa. Pasos mientras todos están dormidos y un extraño sentimiento de estar siendo observados, aunque a este punto podríamos descartarlo, ya que podremos imaginarlo. Objetos moviéndose o cayéndose por sí solo. Y yo no he visto absolutamente nada en todos los años que viví ahí. Y puede que haya tenido algunos sentimientos incómodos, caídas raras de temperatura, etc. Pero nunca nada al nivel que los demás. Y no sé por qué. Probablemente hayan más cosas de las que no me hayan hablado. Y perdón por la falta de más detalles, pero no puedo hacer más al respecto, porque estas cosas solo me las han contado, y los que me lo dijeron directamente sonaban muy reacios al explayarse. La única explicación que encuentro es que todos me estén mintiendo, lo cual no es probable en absoluto. Una de las veces que mi hermana vio algo paranormal, casi le da un ataque de pánico y estaba llorando mientras me decía cómo era. Esa mierda no puede pasar por una broma o una mentira. ¿Y por qué la gente que no está involucrada en lo absoluto reportaría cosas similares? No es como si mis padres les dijeran en secreto que me mientan sobre ver estas cosas paranormales. Esto es increíblemente confuso para mí, incluso después de mudarme de ese lugar hace un tiempo. Y aunque varios avistamientos fueron cuando éramos niños y adolescentes, donde podríamos decir que confundíamos las cosas, mis padres y otros adultos dijeron que vieron cosas similares. Y una parte que definitivamente debería mencionar es que durante varios años mi ex hermanastro vivió ahí y pertenecía a una secta esotérica, digámoslo así. No de los que solamente seguían por la filosofía de la secta, sino que era un integrante de prácticas nivel ritual completo, prácticas oscuras. Y aunque no tenemos pruebas, todos sospechábamos que pudo haber hecho rituales genuinos en esa casa. Eventualmente lo echamos, pero nada se detuvo después de que se fue. Si la casa está embrujada o algo así, muy probablemente se debe a imbécil. La historia del usuario interior muy probablemente responde sus dudas con el final, claro. Algo debió quedar en esa casa, después de todo. Pero es impresionante cómo solo esta persona es quien no ve todas las anomalías. ¿Les ha pasado algo similar? O sea, ¿por qué solamente él no ve estas cosas y las demás sí? Bien, hemos llegado a la última historia. Gracias por quedarse con la tía Hazel. Y la siguiente historia es del usuario NanoGuive16. Y dice:
La casa de mi abuelo tiene algo. Varias veces hemos escuchado pasos en el techo, alguien limpiándose los pies en la alfombra, puertas azotándose en la noche. Recuerdo una noche en la que estuvimos todos mis primos en el antiguo cuarto de mis tías y mi mamá. Nos despertamos alrededor de las 2 o 3 de la mañana. Nos despertó el sonido de alguien arrastrando los pies en la alfombra del cuarto. Me acuerdo levantarme y ver a uno de mis primos viendo el centro del cuarto, y los otros tres se estaban levantando cuando el sonido de arrastre pasó a ser pasos pesados. La puerta del cuarto estaba cerrada, pero los pasos siguieron el camino hasta la entrada de la casa, y luego oímos cómo se abrían y la azotaban. En el caso de mis primas y mis tías, ellas han tenido experiencias más desagradables. Mi mamá estaba trabajando en el despacho de mi abuelo y escuchó pasos detrás de ella, donde había una ventana que daba al patio. Dice que empezó a sentir frío y el monito de la computadora empezó a tener efectos, como cuando le pones un imán. Mi mamá salió corriendo del despacho y nos pidió ver que todo estuviera bien, pero encontramos huellas de alguien descalzo en el lodo del patio, justo enfrente de la ventana. Mis primas nos cuentan que estaban jugando en la computadora cuando empezaron a sentir frío y el escritorio empezó a sacudirse violentamente y salieron corriendo asustadas. No encontramos nada, pero el escritorio estaba muy lejos de donde estaba originalmente y es un mueble muy pesado, como para que mis primas pudieran moverlo. Un día, casualmente me contó mi abuelo que cuando construyeron la casa encontraron huesos de un adulto chaparro con partes del tórax como cortados. Él vive en Cholula, Puebla, donde se supone fue la matanza de Cholula por parte de los españoles. Dice mi abuelo que quizá fue una cholulteca que murió durante ese episodio y que no supo qué hicieron los trabajadores con los huesos, que no reportaron el hallazgo para que el gobierno no les expropiara el terreno. Bueno, pues les agradezco por haber llegado al final. En los próximos días y las próximas semanas estaré subiendo más contenido. Estamos empezando el canal y agradecería mucho que comenten y compartan el video. Den like para que este video sea recomendado. Gracias por acompañarme en esta fogata. Ya saben, su fogata, la fogata de Geyser. Bye. Buenos días, tardes o noches.